Isyu. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga incident kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Huwebes, Pitsa 4 na bulan sang Marso tuig 2021. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati. Liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sordurti kag sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, 8 ka mga lugar sa Negros Occidental nakabaton awards halin sa Popcom Western Visayas. Pamilya sa mag-live-in partner nga ginlutang sa sulod sa ila boarding house sa Barangay 2 nagligad nga bulan hindi na interesado sa kaso. Balita nasyonal, isyu naton, karon nga aga. Uy, naglabot na. Sa 3,000 ang nabakunahan sang bakuna kontra COVID-19, umpisa sang ginpatigayon sang gobyerno ang vaccination program sang nagligad nga Lunes. Suno kay Vaccine-SAR Secretary Carlito Galvez Jr., may kabilugan 2,793 ka mga medical frontliner ang nabakunahan sang China vaccine nga Sinovac. Sa tanan nga nabakunahan, 12 ang nakabatyag sang minor adverse effects. Mayara naman sang 154 nga natalana bakunahan apang wala na dayon bangod sa high blood pressure kag iban pa nga medical condition sang mga ini. Nagabot sa pungsod, 600,000 kadose sang coronavirus vaccine nga gindunar sang pungsod China sa Pilipinas. Samtang, Domingo sang hapon, inapaabot naman nga magaumpisa ang pagpabakuna sa Cebu City kag Davao City. Karon nga semana matapos ginpadala dito ang mga bakuna. Target sang gobyerno, mabakunahan ang tanan nga healthcare worker karon nga bulan sang Marso. Mayo ini nga balita. Bisan ginbato na sang pipila naton ka mga kauturan ang pagpabakuna. May ara paginman nga nagapangalagag
may ara paginman nga daw hindi gin magpabakuna, may ara daw ginakulbaan, may ara pagpangduha-duha. Apang sa padayon nga kampanya sang gobyerno, amo na dapat idusogid sang aton gobyerno nasyonal, probinsyal, lokal ang ila sini kampanya nga magpabakuna gid. Ipatag nila ang kaimportante ang kamalahalon sang pagpabakuna. Kay manting iban nagagwa sa mga balita ini bilang nabakunahan na ang tag 1 milyon, may 2 kabilog yung nga nagbulubatyag do amot yung gitutukan sa balita sa mga social media. Amo na siya naghalit kung kaisa sa programa sang aton pungsod. Ari na, nag-abot na. Bisan paano, may kasiguruhan nga kung mabakunahan ka, may posibilidad na ya, mabakod na nga na hindi ka na pagtapikan sa COVID-19. Adlaw-adlaw nga tanan, ang aton programa, makatalaka. Ang iba nagasiling, adlaw-adlaw, wala na balita, kundi COVID-19. Wala ta mahimo, kay amo ina ang balita tag sa kaadlaw. Kag amo ina siya ang naghalit hindi lamang sa pungsod Pilipinas, kundi sa bilog nga kalibutan. Luyag ba naton kag sa hindi, balita ina siya. Adlaw-adlaw nga tanan. May mga para mapabakunahan subuman ang probinsya. Dapat nga mapabakuna kita para may kasiguruhan man ang aton sinilawas nga hindi kita pagtapikan sining kagaw nga ni. Nga daan nga ang COVID-19 nagbata, may ara sa bag-o nga variant naman nga nag-aatake naman amat-amat sulod sa pungsod Pilipinas. Wala man naton malubad ining COVID-19, may ara nagdugang naman. Gasin ng paw-sampaw lang ang problema sang pungsod Pilipinas kag bilog nga kalibutan. Subong, ang konsentrasyon sa aton gobyerno nasyonal, probinsyal kag lokal amo ang maid-id nga kampanya. Adlaw-adlaw nga tanan, daw buka man kita nga plaka sa pagsulit adlaw-adlaw panawagan mapabakuna na. Luwas lamang kon may ara ka masakit nga hindi pwede matuslukan sang bakuna. Nakaagi ka bi opera sa kidney. Purti kataas ang imo sini dugo. Hindi pwede nga mapabakunahan ka kag iban pagid nga malala nga balatian. Pero kung wala malang balatian, mabakod, pabakuna na. Ang pagpabakuna mo, maluwas mo imo pamilya, maluwas mo ang lugar sa diin ikaw nag-istar, maluwas mo ang iban nga mga katawan. Amo ni, ang sikreto kung nga, ginapalayag naton hayag sa pumuluyo. Wala na sulo sikreto. Dapat paibalon nga ini, maayo para sa pangkabilugan nga pungsod Pilipinas. Di kakita na ya kung mapabakunahan, 110 milyones ang tao sa Pilipinas. Katunga sina umas, katunga sina ang mabakunahan. Dako ang mabulig. Ang silingon kung hindi na sila matapikan sa kagaw, wala man rason nga magtapik ang kagaw sa iban, kay wala na siya tapikan. Kaya ang halos tanan na bakunahan na, kundi mahilway man ang iban, nga wala pa ya makapabakuna, kag hindi pa pwede bakunahan. Amo na siya ang epekto sang bakuna. So ginaganyat naton ang aton mga kauturan sa Bacolod, probinsya, malaputan sang signal sang Aksyon Radio. Karina, mapabakuna kita. Amo nang dapat panawagan sa Departamento sang Ikaayong Lawas. Kari kamo, mapabakuna kita sa kahilwayan kag subong man ang kung sa Tagalog pa kaligtasan ng lahat. Amo na ang panawagan dapat himuon sa aton gobyerno para ang tanan-tanan may ara kaisog na nga magpabakuna. Kag magsiling sa ila kaugalingon, pamangkoton nila, diin ang mas delikado, COVID-19 o bakuna. Pagsiling nga delikadong COVID-19, karina, mapabakuna kita. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:09 na morning na sa Bilog nga Dakbanwa sa Bacolod, Bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Kamusta kamo? Pizza 4 na karon nga adlaw sa bulan sa Marso. Bago lang nagligad ang Pebrero, 4 na. Kadasig sang pagkalapulak sang numero sa kalendaryo. Idog-idog jutay eleksyon na sa tuig 2022.
gaginawa-guwa na nga daw mga uhong ang mga politiko. Dapat magwa ang ngalan kay base bala pag abot sang malapit na lang nga kampanyahan ay may mga policy kag pulisa nga ipagwa ang komile ka magsiling. Wala sang hand-to-hand combat. Wala kamustahanay. Wala house-to-house na kampanya. So kung hindi ka magwa timbrano kag inding kilala ngalan mo, laban-laban sa tuis ang imo kandidatura. Amo na sumungo, amat-amat na, init na ang eleksyon. Mabalaan mo na kung kada sino ang may gana magpapili. Gatunog ng mga ngalan sa radyo, telebisyon, pamantalaan, kag iban pa. Na notaran nyo, nga amat-amat na nagagwa ang mga politiko. Election time naman. Aber! Ang aton patrol, pasiplatan naton mayong panahon. Mayo siguro, barato guro, amat-amat us-us ang presyo sa mga balaklon sa merkado. Kamusta na ang sitwasyon sa Bacolod? Kamusta na ang aton mga kauturan, ang mga driver naton? Kamusta ang sitwasyon balita sa sulod sang 24 oras? Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon, Alvin Graba. Aksyon, Alvin! Action Fred, good morning sa aton mga kauturan kag sa mga kapihan. Good morning. Inom lang kamo da kape, ako na bahala mga abyan. Dumduma, Alvin hindi magkalipat. Daw politiko ka, amugid ang makita mo na sila sa kapihan. Sige, kape ka mo da, bayaran ko. Oo, amo na ang mabatian man Action Fred, especially kung kagahon kag subong man sa hapon, especially ang paborito nga oras na Action Fred, mga kapihan. Ang alauna, tubtuba alas 3, mga kapihan, ang iban nagapakita na. Kagati, of course, pungko naman sa mga grupo, ro istorya gamay. Tapos, sa ilo naman sa piyak nga labis, ha? Hambalan dahil na ng tagiya. Ako ni tanan, ha? Ang gida inom to sa piyak ako man, kaya hindi ka magkabala kay si Alvin, Si Alvin na bala, basta apelyido, Graba, pwede na. Bado ka papili ka senador ba? Preparasyon Action Fred, lapit agid na mapunggan. Kaya nga iban, nag-aamat-amat naman na pakita sa balantayan ni Action Fred, no? Ang challenge lang ugalin, ti ang pamangkot kung hastasan o kag kung asasta pila ang masarangan sang pundo para lang sa kape. For the meantime. Anyway, Action Fred, subong kagahon, ang sitwasyon sa syudad sa Bacolod kung dalanon ang paghahambalan still nagapabilin nga matawhay. That is why sa aton sining mga kauturan extra gid sa paghalong kag pagdala sa tagsa nila ka mga salakyan manginduha, 3 o kon 4 man nga kuma. Ang requirement is extra gid nga paghalong. Ang kalabanan makitanta subong nga kagahon ang mga tricycles, especially on the highways and even mga e-bikes. Kay pipilapagid lamang ka mga salakyan di pasahe ang mga nagabiyahe sa mga kaagahon Action Fred. And may makitaan man kita sa mga dalanon, ang mga pribado nga mga salakyan. I believe ang iban diri gadulong sa area, sa ilan sila mga kabataan na base, aga pang magatrabaho. Partikular ang ining ginatawag tabala nga mga call center agent nga iban temprano pa magapamalaklon sa tagsa ka mga merkado Action Fred. Ang dalan sang Burgos sining tinion masyado katawhay di same ang dalan sang Lacson, although ara sa gihapon gapabilin amat-amat na pila. May lang gani kapon to nga adlaw Action Fred, halos na makontrol kay pipila kahapon bala mga nautot nga nagapila sa tubang mismo sa Regional Hospital Action Fred. And at the same time mga iban at temprano pa man I think pauli kay iba nakitanta sakay man gyapon sa taxi partikular ning mayara man sa may kakilid balas ang dalan sa nga Burgos nga naga-parking ng mga salakya. Ang iban ginatawag to, ang iban nga mga ang iban nga mga pasyente makagawa naman Action Fred, kaya ang iban nga mga taxi ga kontrata o iban nga pamilya ga kontrata man sa mga taxi. Amo nang nakitanta kahapon man nga adlaw, pero subong let's see kung ano gid ang sitwasyon na naman. At ang iban na Action Fred, temprano pa nagapaninlo sa mga dalan ng partikular
ang area sa barangay 6 nga Labianta Kagina with aksyon na Nani Kirao nga kitantandalan sa nga lakson nga matamat naman siligan aksyon na Fred. Kagina aksyon na Fred namunuhan mo kagina ang vaccination. Oo. Pagpabakuna, isa diri sa mga ginapamangkota ang mga kapulisan kumbala handa man sila sa panawagan sa gobyerno nga magpabakuna, especially ini mga frontliners. Isa diri aksyon na Fred sa ginapamangkotan ta o ginpamangkot ta kahapon nga adlaw si Jail Senior Superintendent Gilbert Peremne, ang Deputy Regional Director for Administration bala siya, willing siya ang mga personnel sa BGNP dapat ipaidalo man sa vaccination, especially sa panawagan sa gobyerno matabaw karon sa on the part naman sa mga PDLs o kung person deprived of liberty, in short mga bilanggo Mga priso. mga priso. Tiyan tabo. Nya, kung ano matabo di kagungara na ti pwede aton giniya pagatagaan kagapabakunahan. Ang importante diri kay ang kalabanan para ma-secure na gid ang seguridad sang mga PDLs o kung sa mga bilanggo kaga personnel kay nagasakripisyo man even ang mga personnel wala nagapauli sa ila puluyan inabangod man sa sitwasyon sa mga priso kundi manggari mabisita sang ila sining mahal sa kabuhi niya matapos iyang ti esta subong wala pa nagabaton sang mga bisita. Reaksyon na Fred, pabati ko sa mo portion lang gid sang reaksyon ni Senior Superintendent Gilbert Peremne. Counterparts sa atong mga BGNP na respective places in Region 6 na. Please prioritize also our PDL as a part of the vulnerable sector in our society in our vaccinations program. Of course, including ato mga personnel. So that's our appeal also. After that, sir, in kaso mabakuna, will open your doors na after 1 year, sir, no? Yes, this will be a big solution sa ato nga lockdown. You can imagine for almost a year we closed our door sa bisita. So, simply psychological mental effects sa ato mga PDL grabe. Once we subjected them matapos ng vaccinations, then that will address the problem sa mga pumuluyo in your respective places that we open our doors sa atong mga bisita ng pamilya man sa atong Pero PDL. pwede, sir, ginagawa nakapabakunahan kapag o ka makapulod ka o makabisita liwat. We are anticipating that will be part of our advisory. It will be part of the requirement to be a visitor later on in the BGMP facility once you have also that vaccine. Aksyon na Fred, kabahin lang ini sa pahayag ni Jail Senior Superintendent Gilbert Peremne. Bisan siya Aksyon Alvin, Yes, sir. kinanglan na mga bilanggo, balo ka nga, gaginuto kada sila, ti maigo ang isa na, posible may igo tanan. Yes, aksyon na Fred, laptagin na iya mo. Kaya ti siyempre social distancing, nano ay ginutok na sa mga tagsa ka mga bilangguan, ma-observe pa niya ayhan ang social distancing. That is why gani ang iban bisan sa local naton diriya sa mga kapulisan. Antes iprisohon bala aksyon na Fred, may ara pa sila iyang isa pa ka facility. Antes i-welcome dito sa isa naman ka prisohan for male facility or female facility sa isa ka prisohan action Fred. Amo na ang preparasyon karon on the part sa BJNP kung bala willing man sila nga magpatuslok. On the part gani sabon kay storya kami ni Nani Action Fred. Pero siya kung pwede pa siya basta maayo lang ang lawas then why not? Sana ko gani siling ko hulat man ta. Pero ang importante di reaction Fred ang pagpa-intindi no sa aton sini nga mga kauturan nga willing gidya willing nga magbaton sining vaccine nga ginaalauman nga mahatag man para sa tanan aksyon na Fred. Edukasyon lang gid mas importante maedukar ang mga utod ta ang mga pumuluyo ang bintaha kag disbintaha abi o anong bintaha kag anong bulig sini mahatag sa tanan aksyon na Fred. So far aksyon na Fred amo ni nga pila ka mga reaksyon no subong sini aksyon na Fred
ang area sa Libertad abri na para sa aton sining mga kauturan sa luyag magpamalaklon. So Action, Alvin. Yes, sir. Karon nga adlaw Huwebes, hindi ba birthday mo ni Dale Salazar? Hugali, no? Tingala gani ko may ginadulong nga pagkaon. Diling ko nga may pagkaon nga ano ni. Birthday gali ni Action Dale? Tingala ko aksyon na, Fred, kukuti kaginag, istorya kami ni Nani, kabut siya. Abi niya, para sa iya, siling ko, may temprano pa nga, may regalo sa mo. Di, basi kay Dale. Ay, happy birthday. Happy birthday kay Action Dale Salazar, no? Sinundaray lang sa lang kaadlaw ang ulot Action Fred, no? Lunes, kay Action Eric. Martes, kay Action Alvin. Kahapon, wala. Subong, Pitsa 4, Action Dale Salazar. Oy, hindi magkalipat, ha? Action Fred, buwas nga adlaw. Oo, baila na iya. Oo, lain na niya. Baila da. Oo. Palipasala na siya. Yes, no? Advance kita connection na Fred, magatamyaw. Happy birthday, Action Dale Salazar. So, sa mga magapadala, magahatag sang regalo, welcome na welcome, ara si Action Dale dugal-dugay, no? May action na Fred ang sitwasyon sang syudad sang Bacolod, kagiban pa ang ginadulong sa inyo sang D3 Bio. Subong man, ginadulong sa inyo sang Mighty C, alkaline vitamin C, nagapapakon, nagapapasko. Kiraw, ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Fred Salanga. Masobra 4 ka dekada nga pagserbisyo. Bantog nga komentarista sa radyo. Aksyon Fred Salanga. Our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Action Radio. Kinkilala bilang icon of radio in Negros Occidental sa Tingog Kagandurawan Awards 2021. Aksyon Fred Salanga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:21 na. Madmad na, bugtaw ron. Bakal-bakal, Pamahaw, Paburgos, Libertad, Central Market, Palapala, pili-pili na sa inyo mangin, sudan karon nga aga. Kaya nga ako niya, kasimple gilang sa ginapangita sa nga akong ginhawa, karon nga aga. Luyag ko lang niya, pinaksyo nga salmonite, bala? Magapaksyo ka sang salmonite, damuon mo panakot, purtik namit. Butahan mo sa Sibuyas, Bombay. Butangan mo siya paitan. Butangan mo sa jutay nga patis. Amo na bla jutay nga langgaw. Amo na magkwadamuon mo sa panakot para purtik namit. Sabaw-sabawan mo jutay. Pagkatapos ang paitan, ulot doon mo para magkahang-kahang siya. Pagkatapos parisan mo sang tangkong apan-apan. Nang namit kapag apan-apan bla. Butan mo ginamos. Para nga kung mag-arthritis ka, tidisgasya kagid. Portes pagkanamit. Doon na pa na nagalalaway ko, doon ka namit, ipuli, kag iluto, pinaksyo, nga salmonite, kag apan-apan nga tangkong. Malo ka, mga minyo ko ni, daw medyo saulado ko ni, kung magluto. Nga sa balay, ako kapang luto, porte sa pagganamit. Nami ako ni galuto mo, nga pagbakit, gaso pa. Pero hindi ka agad tilaw, kaya kung agad mo tilaw, wala ka na gana. May aray abilidad ang kapangluto sa kusina. Ngang asin ganiya sa asul ang kapanimaho mo. Batyagan niya ustugin at timplada. Ang hindi ko ginmasawan mangluto, ining parat. Baw, gakadula ginagana ko. Hinanglan nga mangluto ka, husto-hustuhan gid. Nang kanamit bala. Man ang pinaksyo nga salmonite ni, ang iya nga sabaw, bago bakit nga kanon, isamo mo siya. Suso. Manghinaw ka mayo ka magkinamot, sos, damanggaranon ka. Portes pagganamit, wala tupong. O bugtaw-bugtaw ron, kag mamahaw na kay alas 4:24 na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 4:24, unang hautong sang aton roll call. Karon nga kagahon, kay Barangay Kapitan Emilda Hamilo Bangguanga. Good morning, man.
kay Ray Tuhao Tinusan, kay Quincy Ledesma, si Alex Muntisa suki tani kadadlaw, si Ibon Boucher sa Germany, muni kuno sa pamilya ya dira sa Banwa sang Murcia, kay Alex Puentes, kay Philip Lauriente, kay Danny Pornes Salumante sa Dallas, Texas. Baw. Muning kuno da sa mga taga Valladolid, kay Kent Bulaca Juanisa, kay Manjo Arnijo sa Barangay Tangob, kay Milili Oligo sa Tangob, kay Cory Bidaha sa Kuwaitsia, naga-monitor, kay Angela Liarte Gayundato. Baw, sige Good morning sa Lebanon sa anak ya nga si Maricon Castillo. Nagapamati sa mga tutong sa Pilisa. Kay Banisa Mayo, sa Minnesota. Morning kuno kay Noel Amar sang Canada. Banisa, good afternoon. Hapon sila to Amor Malayang, kay Banoy Bahande sang Takuling, kay Yuli Mahal sang Lebanon, good morning kuno, morning sa syudad sang La Carlota. Kay Asis Mahinay sang Pangasinan, nagaupod man sa aton karon nga aga. Kay Neil Brian Baloes, good morning. Kay Ganghe Isje sang Switzerland, good morning la kuno kay tatay kag nanaya sa La Carlota. Kay Dilia Liabe, kay Lito Sicondes, good morning man. May lang pag-upod sa aton tagsagid kakaagahon bisan paano ulupod-upod kita basta ara kamo waswas kita tagsagid kakaagahon. Okay? Ang iban pakarunan ko naman. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:26 na. Baw, ginbulgar sang Okta Research nga nagnubo ang kadamuon sa mga tao nga nagasunod sa ginapatuman nga minimum health protocol batok sa COVID-19. Baw, medyo halong-halong kita, hindi pa ini subong sigurado nga nagnubo ng COVID-19. Siling ni Ranjit Rai sang Okta Research, nagwa sa ilang nationwide survey nga may deterioration o kung pagnubo sa numero sang nagasunod sa health protocol pareho sa pagsuksok sa face shield kag social distancing. Abi, halong-halong kita, may mga okasyon nga nagaupod-upod pero medyo social distancing sundon ta lang. Wala gid problema. Pareho magkaon ka sa restaurant, kinatugta naman inasubong nga mag-inom-inom, pero wala kaso kung may distancing lang, nga hindi lang maglinapitay para lang makatuloy ibawas man kita. Sining karon na puwerte ka istrikto nga mga protokol nga para man sa ato na, no? Di ang iban ko no daw nagpinagusto na. I-maintain ta lang na ang pila ka mga ginapatuman nga kung magsulod ka sa mall, maglagaw ka, may face mask ka, may face shield ka. Kung may mga okasyon, kadlawan, bunyag, kagiban pa, medyo sulo-social distancing lang. Medyo antad-antad lang, kumare, para malikawan ang latunay sa COVID-19. Pwede man? Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:27 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Para sa mayong Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga gala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo,
matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulunod kag negosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Tay uno na mapulo pa ang giman ng panahon, ano? Medyo mapangpaang summer na, pero siling sang pag-asa posible may La Nina pa. Amo na nga daw medyo kung kaisa, may duludapya nga mabulubog na man, may pulo panaliti, pero mabatyagan gidang tuman nga kapaang sang panahon. Padayon gyapon amihan ang nagapikto sa Northern kag Central Luzon. Occidental Mindoro kag Palawan, lakip na ang Kalayaan Islands ang maka-eksperyensya sang magalumon nga langit nga may lapta nga pagtupa sang ulan bangod sang amihan. Ang bilog nga Visayas maka-eksperyensya sang magalumon nga langit kag lapta nga pagtupa sang ulan bangod sa localized thunderstorms. Kasarangan, tubto mabaskog nga huyop sa hangin gikan sa naaminan na sidlangan ang mabatyagan sa bilog nga Visayas, Occidental Mindoro kag Palawan, lakip na ang Kalayaan Islands kag may kasarangan nga pagbalod sang kadagatan. Amoy na ang labing ulihi nga kikang sang panahon. Oo, ang balatian nga bungang balas, bahaw amo gini ang ginaulugtasan ko kon summer nga purtis pagkainit so ga banig ang bungang balhas sa akong lawas. Mga sensitibo nga panit la nang may panit ka ate agalain yuta it diferensya lang kung initan ka haga hinabok-habok ang lawas parte ang tubo sang bungang balhas. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:32. May guro dito ta sa kay kuan ay sa Germany kag sa Minnesota ay kag Canada kay Noel Amar kay Ibon Bosher kag sumuma ng aton abyan dito nga si Vanessa Mayo. Tugnaw to sila parang wala tubo sa bungang balas. Morning kay Ronnie Gordon arasya kay Yunila Tarusan sa Barangay 20 Alangilan. Good morning man kay Utay Benedicto sa Victorina Heights Mansilingan. Kay Vanessa Mayo, Vanessa, good morning. Inatamyaw ka ni Noel Amar ang abya nimo. Kay Sanso Jaime Alien sang Houston, Texas. Kamusta sa Texas da? Kay Joel Guerrero sa La Castillana. Kay Pedrinya Ironman, kay Ike Jordan sang Saudi Arabia, good morning lang. May lang nga pag-monitor tagsagid kakagahon. Upod-upod lang kita. Tagsa kakagahon, okay na ko. Oh. Kay Jubal Trinidad, nagaupod sa ako na. Live, nagaupod tagsagid kaaga. Kay Rica Villaruel, Magsiko, morning mana. Saya sini nga mga pamilya.
may isang barangay sa Pulupandan, si Noel Amaro, muning mga pasabaw siguro maluto. Kalain. Okay lang bisan na paano, ulupod-upod lang kita. Tagsagid kakaagahon. Okay lang mo da. Dali lang. Kay may ara ko importante nga mga pahibalo sa inyo. Angot sining libre nga medical check-up kag libre nga konsultasyon sang Life Extension Clinic. Ang Life Extension Clinic ang ginagamit nila standard gid kag acceptable nga pamagi sa medical consultation kay puro eksperensyado nga mga medical doctor ang naga-clinic dira. Ang ako niya pangabay sa inyo, bakal gi kamo sang ila produkto. Kay mabakal sa Life Extension Clinic ang pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor. Basta gani ginarekomendar sa mga medical doctor, ang buot siningon maayo klase ina. Kay sa iban nga pungsod, sa Amerika, ang panawag sini Super Life Extension Vitamin D3. Nagakakasabalatian nga nagtapik sa aton lawas ang manami sa Life Extension kay ginapunggan niya. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, Sila niya kahapon niya daw maayo ang resulta. Daw nagmayad ang pagsalig sa mga health worker sa bakuna batok sa COVID-19. May isa ka pagpakiginunanon nga ginpatigayon upod sa katapos sa media dito ginpalaya giduki nga sang Marso 1 kuno may 791 ka mga healthcare worker ang ginpabakunahan kag sang Marso 2 may kabilugan nga 2,002 ang nabakunahan o kon 3 kapilo ang ginsaka. Patibaan nga nagsaka ang kadamuon nga nagsalig sa vaccination program. Magamo ini nga plastada, maayo ina nga balita para sa akon. Kung magdamo pagid, kag sige-sige nga magsaka, ang pumuluyo bala nga nagasalig sa bakuna, mas maayo ini nga balita. Kinanglan pasanyugon pagid, idiron pagid ang kampanya. Hindi lang sa kampilugan sang nasyonal, kundi ipaidalo manaog sa mga kabaranggayan. Amo nang manami, gimanaog sa masabla, sa dalom, hindi kay dito lang sa ibabaw. Kinanglan ang tanan nga local government unit, tagaan obligasyon. Kampanya dire, kampanya dito, sa mga banwa kag syudad. Hindi paguntatan, sige-sige, nga kampanyahanay, paintsindihon sila sang kaimportante sang pagpabakuna. Amo na para sa ako niya ang remedyo general. Nga palapnagon ang maayogin nga balita, nga makapaayo ini sa aton tanan ang pagpabakuna. Tiyan mo ning report ni Health Secretary Francisco Duque, maayo ini siya. Kinahanglan na dugang-dugangan pagid ang porsa sang kampanyahanay. Total, ang gobyerno gagasto na giman sa information campaign, medyo pasanyugon na lang ang porsyon sa mga budget na ginatigana sa kung ano nga commercial para sa gobyerno, ibo-bo tanan diyo sa bakuna sa COVID-19. Konsentrahan tayo ni, kasi noblang hindi iluyag nga magbalik itas normal. Ti kon mga 110 milyones ang pumuluyo sa bilog nga pungsod Pilipinas, mabakunahan mo na ang mga sulusubra, mga 60-70 milyones. So, grabe. Gwapo na. So, ambot silingon, makabalik kita sa normal na ito nga pagpangabuhi. Kaya ginpasalig man ni Presidente Rodrigo Duterte na posible mabalik kita tanan sa modified anay sa bilog nga pungsod Pilipinas pagkatapos nga sige-sige na ang pagpabakuna. Para nga sige ang pagbakuna, amat-amat man makatibawas ang ekonomiya.
kay lubong kita sa utang mo. Pila ka trilyones ng utang sa pungsod Pilipinas, bangod sining pandemic nga ni. So kinanglan kung massive ang pagpabakuna, massive man ang pag-abre sang ekonomiya. Para nga patas-patas, samtang gapabakuna, gasaka ang ekonomiya. Buhi man ang mga negosyante. Gapanghakroy na ang mga negosyante. May ara paghatag di gwa, pero jutay lang. May ara nga daw ulo abierto ang mga restaurant, pero medyo may jutay pa nga mga pila ka mga pagsulundan. Ang pasahero nga salakyan, gintugutan dako-dako, pero padayon ang social distancing. Wala ta mahimo kiti. Amo na ang nagakatabo subong sa pungsod Pilipinas. Pero kung mag-arangkada na, kag ang tao do may salig na gid nga mapabakuna, ay kabay pa nga magbalik na kita sa normal naton nga pangginawi. Ay kahilidlaw man ay. Sinong hindi mahidlaw na nga, nanad kita, pila ka tuig bala? Nga nanad ka nga galibot ka sa mga area, downtown man, mall man, ga bakasyon ka kung sa diin nga lugar, banwa, makadto sa iban nga pungsod, bulo bakasyon ka, libot-libot ka dito, lantaw ka man sa ila mga pagbinatasan dito, lantaw ka to sa mga tahom nga lugar, hindi pwede. Kay karon ginadilian, sa unaya kung magpapalawan ka, kapos lang, magpaburakay ka, kahapos lang, magkadto ka sa iban nga pungsod o kahapos lang, kahilidlaw mo. Ina kung may kwarta ka. Pero naamigi man kung sa atong lugar, ihimplo, bisan Negros lang, kadto ka na sa Don Salvador Benedicto, wala sa kung ano nga mga pagsulundan, kadto ka to si Palay, Sur, Norte, mga matahom nga lugar, mga talanawon, inandaw ka libre suna, bala sa aton sa una, amo na ginakahidlawan ko. Di amo ni nga kung magmasib, ay ang bakuna, ka magsiling na, ang aton sini mga doktor sa ikayong lawas, okay, go na. Halin sa modified, balik kita sa normal. Sos, ano ayan? Porte, kag ti maluoy ka sa kabataan, no gaingos man, hamak mo mga isa katuig man nga hindi kagwang kabataan, naglibot-libot na sa sulod sa puluyan, plus nga ang klase, arama sa sulod sa puluyan, suburing man na sa kabataan. Ibisan paano maluoy, kagaling wala kamay mo. Hindi man pwede nga isakripisyo mo. Ang kabuhi sa kabataan nga pagwaon mo, mangod sa kaluoy, mas makaluluoy, nagyo ko ni Goon pagid sa COVID-19. Ay, sano pa. Kabay pa. Ining massive nga pagbakuna, abi updan naton sa pagtulotangla man sa ibabaw, kay kung kaisa basi kon nalipat na kita, di bakunahan ka na, plus gatangla ka dito sa ibabaw, gapangayo kabulig, basi pa man lang, no? Basi pa man lang. Sa Diyos ya kuno, wala sang imposible. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:42 na. Relax ka mo dira makadali, kay ma-relax man ako dire, pero hindi tabagalin. Kay mabalik ako. Balikan ta kamo pagkatapos ning akon obligasyon. Okay lang? Standby. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo.
Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna?
Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso. Pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination! Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag
gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sa adlaw, sa pagtuhaw sa bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse. Standard Time, las 4:55 na. Balik kita sa aton pagpangalagad karon nga kaagahon. Ano pagid ang pila ka mga balita nga aton arangkadahon. Huwebes nga adlaw. Ginkumpirma ni Bacolod Emergency Operations Center Chairman Imang ang mga mag-aabot sa Domingo, Marso 7, ang 16,000 ka-doses ang Sinovac vaccine sa Western Visayas. Kaga-monitor ako kahapon. Siling niang wala baybalan sa karon kung pila ang bakuna nga maalukar sang Department of Health 6 sa syudad sa Bacolod. May luyag pa siya nga klaruhon sa DOH6 bangod duha ka hospital lamang sa Bacolod ang naaprubahan sang DOH nga tagan sa bakuna apisar nga nagsumiter sila sang master list nila. Diba siya? Pasi madispunihan man niya, no? Nga malaptan nato ina nga bakuna. Mawari ko na mudamo, sikan porsyon sang aton sini roll call karon nga kagahon, kay Rica Villaruel Magsico, kay Betty Bahuyan Ponce, happy birthday ko no, kay Colin Ponce Robio, alin sa Ponce family, kay Josette Magua de los Reyes, si Alex Muntisa Suki tigini, kay Imbong Jucampos sa Maaw, kay Diloterio Acosta Gare, good morning, kay Mega Liardo, sige, regards ko no kay Tita Ju, kay Justino Honteveros II, kay Duna Robles Prodigalidad sang San Diego, California, tamyaw sa sang iyang pinalangga ng Eloy, ato dito sa ibabaw na. Kay Vanessa Mayo, kay Nick Alit, muning kuno da sa Murcia, kay Narcisa Yosores Escobar sa Cebu, kay Lorito Armas Bidaha sang Hinigaran, kay Mon Lisay, kay Mika Padilla, kay Dante Makilan, kay Elina Incoy Tulayba, good morning, kay Prinora Oliveros, kay Milbin Piñapel, kay Bileni Pamusino sang Bikutan Tagig, good morning lang. May lang nga po upod sa ato na tagsa kakagahon. Kay Judge Nap Diamante, good morning. Dira kay Bitilaw sa Binalbagan, kay Ruben Tampos sang LTO, good morning. Toto Raul Alibuga, kaladlad nga na sa pamahaw mo. Kay Roy Marino, kay Pare Remias Arroyo, kay John Hidalgo sa Malapla, good morning. Kay Marvin C., kay Pare Erning Hurillada, good morning. Kay Istoy Querido, pareng Istoy! Bugtaw ron, Adlaw ron. Kay Nick Barcada, kay Cano Rivera, kay James Patalagsa, kay GC Sindico, Munsing Syukon, mga kay si Boys ni, kay Joel Perido, kay Roger Aguirre, kay Lore Apurado, kay Gilbert Carion, kay Mayor, kay Yutay Pascua, kay Lorini Canson, kay Boniad Vincula, kay Baby Tan, good morning. Kay Engineer Nariel Bantay, kay Jerome Solinap, good morning. May lang nga pag-monitor tagsagid kakagahon. Mabalik kami pagkatapos ini. Doktor Pino. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist Sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counter
counterpart sa Senado nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa Kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsag ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdaling na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi
ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Radio Philippine Standard Time, las 5:07. Naintriga mo ko sa headline ba? Vice Presidente Leni Robredo. Sila niya daw pabanok na siya sa bakol ni Presidente Rodrigo Duterte. Perting balbal siya ni Presidente Rodrigo Duterte. Kung sa Tagalog pa daw nagmanhid na siya sa arangkada kag bakol insulto ni Presidente Rodrigo Duterte. Luoy man kamo, babae ron. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:07 na. Morning da kay Marilo Canilla, sang barangay 1-A Manapla, kay Utay Benedicto, kay Ann Bila, kay Melchorita Ferrer, Rinaldo Tilos Espadero, kay Christopher Samson, good morning man, kay Ashley Tanyisa sang North Cotabato. Kamusta da? Kay Warren Ortiz, good morning. Kay Ame Agustines Baron, good morning kuno. Dira kay Elmer sa Kalumangan. Kay Rochelle Torbila, good morning man. Areglado balikan ta kamo. Unahon ko lang aton paid program. Standby. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado.
Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain... Juan de los Reyes sa Barangay Antipolo, good morning. Kay Jocelyn Abuan sa Cavite, morning ko na sa pamilya Ariliano.
Diri kita na yo, kapi-kapi kita. Dr. Alfred's Grip. Isang metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral naman sang Departamento sang Edukasyon tunga sa adlaw kuno magatiner ang mga estudyante sa bulutuan nga magapakigbahin sa ginaduso nga pilot testing sang face-to-face nga pag-eskwela. Wala pa gani mag-ano-ano, hagad duso nga duso. Oo. Si Undersecretary naman sang Education, si Nepomuceno Malaluan, sila niya sa Senate Basic Education Committee, sila niya pwede sa piyak nga ang schedule sang klase magabase sa kada eskwelahan kung madayon ang pilot testing. Nya pero nasaad sa general rule nga tub-tub tunga lang sa adlaw ini patigayunon. Ti kun daw medyo kalang-alang pa man nga agad ta duso ini. Hulaton ta lang basi mag normal manjutay ang sitwasyon kag pabalikon ang kabataan, ti subong delikado pa kayo. Hindi pa ta makasiling hilway na gid ang kabataan kung magpadulong sa tagsa kabulutuan. Pwede taman yung papaiway-iway nga na agad gid doso ini man, nga sa kadelikado pa sang panahon, patapuson tanay blang pagbabakuna sa minilyon ka mga Pinoy, kag ibalik sa jutay normal gawa nga pangginawi, modified sa bilog nga pungsod, balik jutay ang face-to-face nga pag-eskwela. Subong ka lang alang pa ni, agad ka duso, gid. Nga bisan ang ginikanan, gini, hadlok bagwa ang iban nga mga utod naton, hadlok ka ni magpagwa sila kabataan, pakadtuon mo pa sa eskwelahan, daw ka alang-alang pa man nga panahon, hindi gid kaulat. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Normal sa mga coffee drink. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan.
radyo. Pagkulunod kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Kay Dodge Dalidada, tamaya dade ya si Juanico. Si Tony Diaso sa Patria Village. Ton, good morning. May tubig tada sa Patria. Kay Rimar Biranyo Lingoste, good morning man. Diri kita na sa aton mga utod paibalo sa inyo kung may mahikapan kamo nga bukol sa lawas kung kaysang iban hindi mapahamtang. Kaysang una ini mga tumor nga ni mga bukol sa baga, goiter, sa liog bala, ginapaoperahan ina. Ang pagpaopera no. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccinations. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para... Standard time, las 5:23 na standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw. Una nga bula, 28-8. Una nga bula resulta, 28 kag 8. Second draw, kadua nga bula, 4-17. Ikadua nga bula resulta, 4 kag
17. Third draw, ikatatlo nga bula, 9, 6. Ikatatlo nga bula, resulta, 9, kag 6. Rekta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 645 kita, ang jackpot 37 milyones 252,303. Ari ang resulta in any order: 22, 36, 42, 19, 5, 25. Resulta sang 645, 22, 36, 42, 19, 5 kag 25. Sa ilo kita 655, dako ng jackpot, 215 milyones 944,644. Kombinasyon in any order: 21, 46, 26, 4, 22, 17. Resulta sang 655, 21, 46, 26, 4, 22, kag 17. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:25 na. Dira kay Jose Mongcal Torilla, good morning man. Kag kay Rizalina Alvarez, no? Naga-monitor siya sa Minnesota, USA. Kamusta da sa Amerika subong? Sige na bakunahay da? Mabalik ako pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa kabinayaran ng programa. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo.
ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsagan mo ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, kagaya na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. Good morning kay Larry Rico, kay Alex Villarias, kay Cathy Beer, kay Erne Odascolidas. Ariho nami ngalan niya. Yuditoria de la Piña Barbecue. Kay Erwin Gonzales, good morning man Diri kita, balitaan ay sa puwersa sa aton kapulisan, pamilya sang mag-live-in partner nga ginlutang sa sulod sa ila boarding house sa Barangay 2 nagligad nga bulan, uy, hindi na kuno interesado sa kaso. Si Aksyon Eric Magbanwa may report. Aksyon Eric, please go ahead. Aksyon Fred, good morning report gikan sa Bacolod City Police Office. Ginulat na lang sa Police Station number 2 nga mag-execute sa affidavit of non-interest ang pamilya Banyas agod mas-konsiderar nga solve na ang kaso sa pagpatay kay Ransmore Banyas, 29 anyos, nga pumuluyo sa Purok Mabebihon, Barangay Managos, Ciudad sa Bacolod. Kuni mo Fred Badumduman, Pebrero 16 sa gabi sang ginsulod sa isa ka persona ang ginarintahan nga boarding house ni Banyas kagintiro kalakip sa isa ning living partner nga si Mary Lisa Pahamutang nga pumuluyo sa Purok Sigay, Barangay 2, Ciudad sa Bacolod. Patay on the spot si Banyas, Action Fred. Samtang may igo naman sa luthang sa mata gamit ang kalibre 45 kay Pahamutang nga nakaluwas man sa katalagban matapos mapirahan sa Riverside Medical Center. Sunod sa kay Police Lieutenant Andy Opalia, hepe sa Police Station number 2. Nakita nila Action Fred nga hindi na interesado ang pamilya sa nasambit kakaso apisan nga nagkapaningwa ang kapulisan nga masulbar ang ini nga insidente. Sunod kay Police Lieutenant Andy Opalia, Action Fred, lansihan na sa transaksyon sang droga ang ginanantaw nila nga motibo sa nasambit nga insidente. Sa karon Action Fred, wala pa makapagigangot ang pamilya sa napatay matapos sang insidente. Follow up naman po kagapong kahit dugay sila ba kaya nagambal sila yung pagtapos na sang bangkay nila lubong na bala. Kung buwan naman to sa investigator daw, hindi naman sila mag-file kaso. Execute affidavit of non-interest willing na to sa tingay mo naman ang amon mahimo para lang masolbar ang kaso. Kasi kung kami mag-complainant o dismiss man na yun, dapat may private complainant yun. Action Fred, si Police Lieutenant Andy Opalia, hepe sa Police Station number 2 sa interview sang Aksyon Radio. Ang ining report, ginadulong sa isa kalawansang report gikan sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon,
Action Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Action Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:34 na. Kung pamatian mo si Noel Amar, makaon sa halo-halo kuno sa Central Market, puli na dihalin sa Canada, kag magkaon halo-halo. Kay Pilinura Oliveros, good morning man. Mabalik kami pagkatapos ini. Cellphone Plus. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong lamaan. Mabalik kami pagkatapos ini. Mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa ating desisyon na magpabakuna.
Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination?
Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya. Siyason, kag kay AGB Laho. Good morning, man. Dire kita. Balita naton sa Kapitulyo, 8 ka lugar sa Negros Occidental, nakabaton award salin sa Popcom Western Visayas. Balita Kapitulyo. Detalye sini upod ti Aksyon Marlon Hilubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Maayo nga balita para sa Negros Occidental, bangod ini ang nakabaton sang 7 ka mga pasidungog halin sa Commission on Population and Development Western Visayas. Ini ang ginbaton sang Negros Occidental Population and Development Division. Sa rin ang mga awards ang gipresentar sa kay Governor Bong Lacson sa Kapitolyo Provincial. Ang rason sa niya bagod ang probinsya mayara sang maayo nga mga programa kag achievement para sa tuig 2020. Ang mga pasidungog amo ang mga sunod. Top 1 para sa Responsible Parenthood and Family Planning o kon RPFP. Top 1 para sa New Family Planning Acceptors Generated. Top 1 para sa Adolescent Health and Development Program. Number of adults reached. Top 2 para sa Adolescent Health and Development Program, number of adolescent reached. Yaraman nga special recognition for innovating strategies sa pag-implementar sang Adolescent Health and Development Program, special citation para sa empowerment kag reaffirmation of paternal abilities and talents, advocacies, kag special citation for working with minimum assistance nga may mataas nga accomplishment sa RPFP. Ang mga awardees gikan sa munisipalidad sang Don Salvador Benedicto, Binalbagan, Hinubaan, Tubuso na Castellana, Ibi Magaluna, San Enrique, kag Canduni. Ang kaksyon yung gikan sa Kapitolyo, Aksyon na Marlon Hervoya, una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:46 na. Kay Elizabeth Malakagamala, good morning man. Mabalik kami pagkatapos ini. Aragay! Kasakit kisang tiyan ko. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ng dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo
saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampi ka. Si Mahaw. Kay Runa Rihida Traba, good morning lang. May lang nga pag-monitor ha. Kayo si Griuli Tansingko Gayuna, good morning. Gapangagda kape. Ari anay, Evergreen Herbal Cup. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sabisan ano ang kalintangan, responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Aton kapulisan. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred Arestado ining anay bilanggo matapos liwat na dakpan sabay basta operation sa Purok Masanag 1, Barangay 26 diri sa syudad sang Bacolod ni siya ang ginkilala kay Joffrey Diasis, 43 anyos, residente ni isang amuman nga lugar. Sa record sa mga kapulisan sa idalam sang Police Station number 4, sunod diri kay Police Major John Ray Batadlan ining si Diasis Action Friend ang ginakabigman nga high value target sa mga kapulisan matapos nga nakagawa sa prisuhan bangod man sa kaso nga violation sang RA 9165. Now sa bypass operation kagabi na recover diri sa iya ining 5 ka plastic sachet sang suspected shabu. Si Diasis ang priso karon sa custodial facility sa station number 4. Samtang sa station number 1, ginaresto man sa mga kapulisan ining si Raymond Flores, 34 anyos, residente sa Purok Davis, Barangay 14, diri sa syudad sa Bacolod. Ning si Flores ang ginaresto by virtue sa warrant of arrest sa kaso nga RA 7610 o kun lasciviousness conduct. Ang warrant of arrest ang gin-issue ni Judge Walter Zorilla sang RTC Branch 51 diri sa syudad sang Bacolod na pitsahan November 14 of 2019. 200,000 ka pesos ang piyansa para sa iya temporaryo nga kahilwayan. Fortune Patrol, ang kaaksyon Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:03 na. Kay Aksyon Dale Salazar, salamat gid sa pamahaw nga gindulong diri aga pa sa Waragwagan. Birthday subong ni Aksyon Dale Salazar. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang Dr. Medicine. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita, Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Eden Aboso, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcast.